21-мӗш хут 21-мӗш регионта. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль кӑҫал ҫакӑн пек лозунгпа иртӗ. Пурӗ Чӑваш Енре 4000 ытла артист килессе кӗтеҫҫӗ. Республика кунӗнчи ытти мероприятие Правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта уявӑн йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Йӗркелӳ комитечӗ сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри – уява ҫутатасси. Ыйтӑвӗ ҫивӗч, мӗншӗн тесен пирӗн уяв пирки хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейпех пӗлтерме тӑрӑшмалла. Апла пулсан ӑна тӗплӗнрех, интереслӗрех йӗркелемелле. Телевидени, радио, хаҫат-журналсем вара Республика кунне туллин ҫутатма хатӗр. Яланхиллех Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль уява илем кӳрӗ. Унӑн кӑҫалхи слоганӗ те хӑйне евӗрлӗ – 21-мӗш хут, 21-мӗш регионта. Культура министрӗ Вадим Ефимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, фестивале кӑҫал 4000 ҫынтан кая мар килмелле. Ҫӗнӗлӗхсем те пур. Театрсен каҫне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш драма театрӗ пурте юратакан «Ялта» спектакле шалти сцена ҫинче мар, халӑх умӗнче урамра выляма пултарать. Унсӑр пуҫне культура министерстви пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне ирттерессине те хӑй ҫине илме хатӗр. Июнь уйӑхӗнче официаллӑ майпа республикӑра 10 спорт ӑмӑртӑвӗ иртмелле, ҫав шутра тӑваттӑшӗ Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ, терӗ спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев. Республика кунне уявланӑ вӑхӑтра улттӑмӗш хут Шупашкар экономика форумӗ пулать. Алексей Табаков министр ӑна кӑҫал Раҫҫейре ирттерекен экологи ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтармашкӑн ыйтрӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.